Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 24 tarík August 2025, aijjar hóbor óilde tin dinna konfarens Koksbazarot Rohingya ókkololla goríbolla entezam goijjé dé héçe ARSA ye duniyar nozoriya Japan Bangladecór mazé táki Bormát hámla gorér buli hoi Mogor torfóttun propaganda gorédde iín odda. Ziín niki Arkanor loráir mazé hás goríyoré Rohingya ókkol mosjid híin ar zonor uore tulí dibolla kucíc gorédde híin ar Mog bagir torfóttun Rohingya koumor uore hon hon torika loiyóre zulúm gorér iín ar Mogor midiya ókkole din bodin hondilla propaganda ókkol gorédde híin odda, ziín niki óiye dé kraim asé, iínoré dórmore muúntu diyóre saf di añzaibolla kucíc gorédde iínoré zana zar. Ar Bangladecór bordaroré Bangladece bon gorí diyé dé iínor babote yó hoiyúm buli acá. Ehá, 25 Ogostor thaim aiyér baade 24 tarík lótiyoré tin din foijjonto Koksbazaror mazé intarnecenal konfarens óibo dé thaimor mazé duniyar nozoriya Mongdur uttore zaibolla buliyóre ARSAr membor ókkole endilla Mog bagirore hámla gorédde híinot Mog bagiye ARSAr membor ókkol saf gorí hótom gorí féler en hoiyóre Mogor midiya ókkolor torfóttun hoór. Ziín niki ARSAr membor ókkol asé, ítara Bangladecór héçe agottún bot loi aiyóre, ziyán niki Chichuen Phe buli hoi zaga asé, yíanor endilla Leiya Rohingyar fara asé dé, yíanot odda Mogor ziyán niki Nenda Thong asé, yíanor mazé maijja Mogor gáñthi asé dé, yíanoré endilla tinbar foijjonto ARSAr torfóttun hámla goilleyó, ziín niki Mogor snaipar ókkol asé, ítara mozbutir sáte juab donor zoriya beca beci lac ókkol tará hótom óiye en hoiyóre Mogor midiyar torfóttun hoór. Aró hoódde ARSAr membor ókkol hás goríyoré Bangladecór héçe agottún bot loiyóre 22 taríkka háñz raitor 4 baze, ziín niki Mog bagire maribólla ekbar giyé, háñzinna raitor 11 baze ekbar giyé, baade endilla raitor 2, 3 baze ekbar giyé, tinbar foijjonto zaiyóre hámla goríbolla kucíc goijjé. Mogor ziín niki snaipar ókkol asé, ítara ARSA ókkolore endilla beca beci hótom goronor zoriya tará híyanot kamiyab no. Ar ziín Mog bagi asé, ítara bordaror héçe ziín gáñthi ókkol asé, sikiuriti beci mozbut gorí donor zoriya ARSA ye honókka dá kamiyab no de, endilla hoiyóre Mogor midiyar mazé leké. Ehá, aró ítarar torfóttun hoódde ziín niki endilla Chichuen asé, yíanot odda endilla Leiya asé dé, yíanor mazé maijja óiye, ar endilla óileyó Bangladecór torfóttun nizam mari táikke, honókka dá malumat duniyar muúntu no hoór. Aibó dé 25 Ogostor mabalar babote zibá Bangladecór mazé yila ken goríbo, iínor mazé duniyaiye eçé gulir abas fúnedde, iínoré demak de fán, endilla tarár torfóttun gorédde, endilla hoi hoiyóre tará boóut dhilla goríyoré kucíc ókkol gorédde, yíanoré yó dahá za. Ehá, zendilla óibo goi, ARSAr membor zodi ekzon odda moijjé dé óite gile, ítararé hom az hom dua goríbolla, cóhid óiye dé hísafe dua goríbolla óile koumor muúntu ané, kintu ARSAr báiyain de hoódde héndilla to ehón larái soledde éçe, ARSAr báiyain honókka dá zohóm, moijjé dé, cóhid óiye dé héndilla nái, din bodin Mog bagi ókkol moredde, ar hítara beca beci mara hár de yíanolla buliyóre, ziín niki Mogor midiya ókkol asé, ítara Moge doorai zaiboi buliyóre, Mogore hímmot dibolla ar duniyar héndilla ziín niki priority asé, iínoré faibolla buliyóre, tará yó uggúa din bodin héndilla news ot mara aníyoré, propaganda ókkol goríyoré, ziyán niki nam asé Mogor, yíanoré félaibolla kucíc gorédde, endilla yó Mogor ze niki midiya ókkol asé, ítara kucíc goré. Ehá, e larái ódde yíanor zoriya, ze niki Ruáingga ókkol endilla aró Bangladecór héçake faraibolla kucíc ókkol gorér buli hoiyóre Bangladecór midiya ze niki Dhaka Tribune asé, ítara lekér. Ar ítara hoódde, ze niki Teknafor Wáikkom buli hoi zaga asé, yíanor bordarottún 22 taríkka cúkkurbaré ar cónibaré endilla Ruáingga ókkol oçáke larái ókkol ónor zoriya Bangladecór héçake farar gai eén hoiyóre Bangladecór news Dhaka Tribune hoóde yíanor maré lekké. Ehá Arkanor maré Mog bagi edde ARSA dormiyanir maré becá-becí mukabela ónor zoriya Ruáingga ókkol Bangladecór héçake gólibolla kucíc gorér nizor sefti lla buliyóre. Ar Bangladecór ze niki BGB ókkol asé, ítara bekanuni ze niki oinno decóitta ókkol gólibolla kucíc goré, iínoré rukíbolla order asé de yíanolla buliyóre añárar torfottún security bordaror maré mozbut gorí diyé buli hoiyóre Teknafor zibá niki 2 lombor BGB r théimu asé Ashikur Rahman, ibár torfottún hoódde Ruáingga 62 zonoré dóriyóre endilla cúkkurbaré wafes Bormar héçake foóñsai diyé, aró kessú kessú endilla naf doriyattún faraibolla kucíc gorér, ar házar házar bordaror maré uzi táikke ar Bangladecór héçake faraibolla kucíc gorédde iínoré añárar torfottún bicí kínle gorónor zoriya tará farai nofarér, ar honíkkon añára góilto nodiyum, ar gólibolla kucíc goillé yó iínoré wafes goríyum, ar Mongdor héçake yó endilla becá-becí gulir abas ókkol dhoóñr dhoóñr endilla fúna zar, ar iínor babote kile kile ódde yían añára hoói nofarí buli hoiyóre BGB r torfottún hoódde yíanor yó dahá zar, ar ziyán niki Wáikkom asé yíanor maré endilla bordar hañsattún Ruáingga ókkol cúkkurbaré cónibaré larái ókkol solonor zoriya Ruáingga ókkol Bangladecór héçake kessú faraiyé gái. Ar yar age yó zodi ARSA loiyóre Mog bagi loi mukabela ónor zoriya kessú Ruáingga ókkol endilla gór sára bari sára óigiyoi buli hoiyóre yó endilla hoódde dahá zar. Ehá Teknafor Wáikkom eriyattún endilla ze niki zimmadar ókkol asé, ítara hoódde raitor 10 baze lotiyóre binna 5 baze fán foijjonto dhoóñr dhoóñr gulir abas ókkol Mongdu Bangladec edde Bormar bordaror maré becá-becí fúna zar buli hoiyóre yó hoór. Ruáingga ókkol faraibolla kucíc goillé yó bordar security mozbut de hísafe góli nofarér. Ódode goto mongolbar yó ziyán niki Naikkonsori Gundumor bordar ziyán niki asé, yíanottún endilla Ruáingga ókkol loi Mog bagi loiyóre larái ókkol ónor zoriya kessú Mog ókkol Bangladecór héçake faraiyé gái, ar endilla Mogor diyan foijjonto gáñthire Ruáinggar átiyar dóijje de ARSA ze niki asé, ítara kobza goríbolla buliyóre endilla kucíc gorónor maré kamiyab óiye, endilla hoiyóre yó hoór. Ehá, ze niki Mog bagi ókkol asé, ítara bordaror maré tarár bol daháibolla nizor Ruáingga koumoré edde gorédde gorér. Ehón Bangladecí ze niki zailla ókkol asé, ítarar uore yó nizor bol ókkol dahár ar mazol gal loi fún gucíbolla kucíc gorédde endilla dahá zar. Din bodin Bangladecí zailla ókkol asé de ítara endilla naf doriyar maré mas saito zailé, ze niki Mog bagi ókkol asé, ítara dekíyóre step bot loi zai dóriyóre nizai ziyólot de. Ehá ódode goto hailla yó 12 zon foijjonto Bangladecí zaillare ekkada bot só ze niki Mog bagi ókkol asé, ítara Teknafor ziyán niki Naikkondhiya zaga asé, yíanottún wafes endilla aiyédde héçe ze Mog bagi ókkol asé, ítara dinot duijja zaiyóre dóri loigiyé goi bot só. Ehá ze niki local resident ókkol Bangladecí ókkol asé, hítara edde ar bodor girós zibá niki asé, ibár hotá mutabek ítarare Bormar maré ze niki Mog bagi terrorist asé, ítarar torfottún loigiyé de endilla hoiyé. Ar Teknafor ufozilar nirbahi ofisar Cek Ahasan Uddin hoóde, ibár torfottún hoódde 12 zon foijjonto Ruáingga endilla Mog bagiye loigiyé goi ar endilla fúna giyé wafes aníbolla buliyóre añárar torfottún hár ekkada kucícoré gorír. Ar BJP r torfóttun hoódde aijja 8 mácor mare Mog bagi ziín asé itará Bangladecí zailla ókkol 230 zon foijjonto dóriyóre Naf doriyattún loigiyé goi. Ar Bormá de Bangladecór bordaror mare endilla Naf doriyat ziín niki Bangladecí ókkol mas saibólla za, itaráre thencen de. Ar héçe bútore 151 zon foijjonto 2025 Januari lótiyóre buli hoiyóre hoiyé. Ar BJP r modot loiyóre 200 foijjonto zailla ókkol wapes endilla Bangladecór mare basaiyóre aní faijjé buli hoi BJP r torfóttun hoiyé. Ar yáni 30 zon foijjonto táigiyé goi Mog bagir átot. Yáni ehón 12 zon loigiyé goi de híinor nam óilde Ali Ahammod 39 bosór, Muhammod Amin 34 bosór, Fozol Korim 52 bosór, Kefayetullah 40 bosór, Saiful Islam 23 bosór, Saddam Hussein 40 bosór, Rusel 23 bosór, Shuaib 22 bosór, Arifullah 35 bosór, baade Muhammod Mustak 35 bosór, Nurul Amin 45 bosór, itará beggín Cábordiyar dháke dhúke fara asé de iínor buli hoiyóre yó ódde yiánor yó zana giyé. Ar hítararé Mog bagiye dóriyóre taráre naki zulúm gorér naki ítararé añzai felaiyé yiánor fata nai de yiánolla BJP r torfóttun Mog bagir loi konthák goríyoré iínoré wapes aníbolla kucíc gorér hoódde yiánor yó zana giyé. Ar héndilla ziín niki Mog bagi ókkol asé ítara 2024 lótiyoré dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorédde, ziín niki Mog bagiye jinosaid Rohingya koumoré kotole am gorédde iínoré añzai felaibólla Islami kanun, Islami dórmor hélaf dhoilla bodhoilla propaganda ókkol felaiyóre héndilla añzai felaibólla buliyóre kucíc gorér. Ar héndilla kucícor thaimor mare duniyaiye honókkada ekcen nolonor mare nizam mari táikke. 2024 lótiyoré Mog bagi ziín niki asé itará Rohingya koumoré thal thal kotole am goijjé de iínoré héndilla femili ókkol ca fara có héndilla sáf goríyoré gola haçi felaiyé, fara có furai di felaiyé. Ar ziín niki gobácaki asé itará hoódde iínoré yó tará sáf goríyoré inkar gorér. Ar inkar iínoré sáf banaibólla buliyóre héndilla Mog bagiye ziín network ókkol hás goríyoré musolmanor hélaf, zatiyotir hélaf, Rohingyar hélaf, Rohingyar namazi zagói fán héndilla propaganda gorédde, héndilla udun Mogor torfóttun midiya banaiyé, ze propagandar mecin ziínoré niki midiyar nam loiyóre di misá hotá ókkol banaiyóre héndilla Mog bagir ziín niki hosúri ókkol asé iínoré dhufai felaibólla, añzai felaibólla kucíc gorér. Ar héndilla musolmanor hélaf noforoti hotá ókkol ar mabola híinoré zati hótom goríbar zibá niki asé, ibáre tarár azadir nam diyóre, aidentiti hótom goríyoré, jinosaid goríbolla buliyóre kucíc ókkol gorér. Ar hítara hás goríyoré ziín niki musolmanor hélaf, dórmor hélaf ziín niki noforot asé, iínoré barár, ar noforot bicí barái féler, ar dórmor azadiré hótom gorí féler, ar iín jinosaidor ekkada rasta, tará liberationor nam diyóre jinosaidor kraim ókkol gorér, ar self defenseor nam diyóre tará insaniyotor hélaf am gorér, ar sóiyire añzai felaiyóre tará liberation buli hoiyóre nam di tará uggúa organized kraim ókkol zati hótom goríbar héndilla gorér, ar laráir kraim ókkol ziín niki duniyar kanun mutabek beca beci hóraf, e jinosaid iín sáf sutura honíkka luwaiyóre rakí nofaribó buli hoiyóre yó Rohingya ókkole hoódde yiánoré dahá zar. Yiánolla Rohingya koume hás goríyoré insáf, izzot, protection yiánor tinnán ciz saáde. Ar Rohingya koumor hélaf ziín niki propaganda gorór, iínoré stop goró, ar ziín Rohingyattún taráre sáñti dór, iínoré yó tiyag raibá buli acá gorí. Eha, ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara ziín niki hosúri ókkol goijjé, Rohingya koumoré kotol goijjé de, thal thal mari félai de, iínoré dettór mare duniyar muúntu niyoli aiccé, ítarattún duwa di óigiyoi de híinoré buzaibolla endilla mare. Mog bagi ziín asé, ítara Mongduttu udda Budidongottún kessú moloi ókkol ar ulama ekram ókkol dola goríyoré endilla 16 zoinna uggúa ziín niki thim banaiyóre, taráre uggúa ziín niki hoiya súrir mare 600 foijjonto Rohingya kotole am goijjé de iín no hoibolla buliyóre tará alok uggúa ulumar thim buli hoi, endilla banaiyóre, endilla dómki diyóre guli dóri, August macor 21 tarikka uggúa foto video loiyóre meddeng hísafe tará goríyore Mogor midiyar muúntu hoó di. Ehá 21 tarikka Mongduttún Ruáingar moloi ókkol 20 zon loiyé, ar Butidongottún 30 zon loiyé, tará 30 zonor, 50 zonoré loiyóre Mog bagiyé uggúa boiçók boiccé, mocora íba mare, endilla modorosor ustad só zon ar Butidongottún 10 zon loiyóre, endilla uggúa Mongdu Keraingor de Butidong Keyaingor uluma tadanna paiyacing appúe buli hoiyóre tará banaiyóre, ítara hás goríyóre uluma appúe híinoré guli dóriyóre endilla hoiya súri mare kotol am goijjé de híin no, ín military lac ókkol larai mare furaiyé de endilla hoó bái. Mogor media ókkole video ókkol loiyé, foto ókkol maijjé, ar meddeng ókkol kanuni mokoror goríyóre giyé goi. Baade endilla tará moncá mozin hoiyé de no, tará guli dóronor zoriya endilla añára dhoror zoriya hoiyé de osóde añára no hoitám. Añáráre dóriyóre lidaito goi mari felaito, yíanolla zanolla alsi óile añárar torfóttun tará zendilla hoór endilla hoiyé de, en hoiyóre endilla uluma appúettún uggúa Ruáingaye DVR or mare hoiyé, aró ítara hoódde Mog bagi ziín niki asé, ítara tadanna appúe banaiyóre mocora mare ítara hoódde tuáñra musolman ókkol asó de híine Arkanor mare cántir saáte tákito mone hoódde óite gile Mog bagiré hár mikkáttun modot gorá foribó, ar Mog bagiré saport gorá foribó, mila foribó, ar tuáñra musolmanor ziín niki lidar ókkol asó hítara Mog bagir uore ziín niki endilla ulda hosúri ókkol dedde híinoré tuáñra ulda goríyóre inkar goró, duniyar muúntu sabut gorí do, ar Mog bagiré saport goró, ar hoiya súri mare ziín niki mamela ókkol óiye iínor babote tuáñra Ruáingar lidar ókkol asé de ítara Mog bagir nam borbad dibolla buliyóre duniyar muúntu tará bodnami ókkol gorédde híinoré tuáñra midiyar muúntu aiyóre endilla saf gorí do, yián tuáñrattú modot goró, ar añára goillé yó tuáñra yián añáráre saport goró de óite gile luwaibolla kucíc goró, en hoiyóre Mog bagir keyaimmu zibá niki asé, íte uluma appúe ziín niki asé, ítara hoónor zoriya Mog bagiye sairó dhagottú endilla guli dóriyóre uluma appúe híinoré ata hoó báiyoré video foto loi giyé goi hoódde yiánor yó endilla Butidongottún, Mongduttún ziín niki uluma appúe asé, éttun Ruáinga ókkole hoiyé de yiánoré onorar muúntu házir goijjí. Hás goríyóre onorá Ruáinga baf báiyain beggúne buzí faijjó buli acá gorómma. Aññí eddúror mare onorattún bidai sai. Ar zibá niki konfarens aijja lótiyóre 3 din solibó, ibá mare ziín niki mamela ókkolor iínoré folo goríyum buli yó acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.